Hello. Azul. Azul a Lwi. Ɛmiruc, ad truḥeḍ azekka ar tmurt? Ma yekteb incallah ad ruḥeɣ. Kečč ɛni ur tettruḥuḍ ara? Ala, ur ttruḥuɣ ara. Ṭṭfeɣ-d lxedma, ilaq-iyi ad tt-fakeɣ. A Sidi Ṛebbi yettɛawan wid icemmṛen iɣallen, ad am-tt-id ṭṭfen igenwan, ibɛed fell-ak yir allen. Ncallah a Yumɛin, d kečč i d kečč, ur tettettuḍ ara lemɛun-nni n temɣarin. Bɣiɣ ad k-fkeɣ lamana i tessiwḍeḍ s axxam. Ini-asen ddurt-agi ur d-yettruḥ ara, yesɛa ccɣel, ddurt nniḍen ad d-yas. Yerbeḥ, ulac uɣilif, ad t-ssiwḍeɣ s axxam ncallah. Tanemmirt. Di lehna. Ay baba Lwennas-agi, yiwet mačči truḥ-as. Leqraya, lxedma. Ula d kečč yiwet ur k-truḥ ara. Ddexxan ccemma. Ay amɣar, kcem-d ad tesweḍ cwiṭ uyefki. Xas ad ǧǧeɣ cwiṭ i taɣect-ik. Yerbeḥ, aql-in ad d-aseɣ. Ax, ad tesweḍ akka yeḥma. Am yeɛfu Rebbi a tamɣart, yeɛfu i lumma. A Dda Yidir! Dda Yidir! Anwa akka? D Ɛmiruc a Nna Taseɛdit. Lɛeslama-k a mmi. Ad kem-isellem Rebbi. Yefka-yi-d lamana Lwennas. Attan teṭṭef. Seɣzi leɛmer-nwen a tarwa. I netta acu i t-in-iǧǧan akka ur d-iruḥ ara? Ddurt i d-itteddun ad d-yas ncallah. Igerrez, ur t-yuɣ wara. Imi ara d-yaf yumayen neɣ 3 yyam n lxedma, ixeddem-it. Yettaǧǧa rrwaḥ-is i tikkelt nniḍen. Ur ggaret ara aɣbel. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Ruḥ di sslama Rebbi. Akka d Lwennas meskin. Aɣbel n wexxam, d anawi n leqraya. Acu trekkmeḍ akka weḥd-m a tamɣart? Lwennas ajeggal-nnes, i ɣ-d-iceggeɛ cwiṭ n yedrimen. Ah, lukan deg-i tella tezmert. Wellah ma qebleɣ tigi. Ar d icɣel d leqraya-s. Am netta am tezyiwin. Imi tekkaw tgecrirt, ḥulfaɣ i lḥal d tameddit. Ẓriɣ ad inɛettab Lwennas. Ẓriɣ. Ẓriɣ. Azul. Azul. Amek tettiliḍ? Alhamdulillah. Twesxeḍ akk iman-ik. D axeddam. Yerna qqaren-ak, ifassen iberkanen i d-yettawin aɣrum acebḥan. Ihi, aql-ik teɛyiḍ, truḥ mmeɛṭ-ik. Di lehna. Ayhu, yiwen am Mhenni ad tergigi fell-as. Rrbeḥ yeslullus, lhemm yeskuɛus. Ruḥ lukan ad d-ɛeddiḍ s l'avion, ur teddi yid-k. Aɛdel n yergazen s uqemmuc. Wagi yufa-tt-id tebna teqqed. Amek i yerfed ṭumubil bla ma icawer-ik? Ɛni tettuḍ akken kan yeǧǧa Bibru i tesselmadeḍ ad inher ṭumubil? Ass-agi yesselḥa-tt deg ubrid neɣ iferfer, wagi d ccɣel-ik. I kemm mačči d ccɣel-ik? Nekk ccɣel-iw d asewwi akked useyyeq. Baba atan yusa-d Ɛmer. Anda truḥeḍ? Ruḥeɣ ara. Lli tawwurt! Lli! Lli tawwurt! Lli tawwurt! Ur xeddem ara lxelɛa i uqcic. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ad k-issiweḍ Rebbi ad yeffeɣ deg wul-ik. Ad m-iqeɛɛed Rebbi lsas a yelli. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ad k-issiweḍ Rebbi ad yeffeɣ deg wul-ik. Ad k-iɛeggen Rebbi iberdan n lxir a mmi. Ncallah a yemma, ncallah. Ad m-iqeɛɛed Rebbi lsas a yelli. Ad m-d-yefk Rebbi mmi-s n tfamilt. Mmi-s n tfamilt a yemma d tissegnit daxel n walim. Ma d sselɛa-agi taneggarut, qqaren-as yir imensi yif-it ṣṣber. Ad m-yeɛfu Rebbi a yelli. Ad ig Rebbi taḥebbuḍt i kem-id-yeǧǧan lǧennet. Amek tettiliḍ ay Remḍan? Aql-aɣ am seksu ddaw texsayt. Qrib ad tsellkeḍ leqraya-inek. D wagi d aseggas aneggaru ma yebɣa Rebbi. Iban yeḥrec uqcic-agi. Yesɛa weltma-s, ṭṭaleb-itt tiḥerci. Gas nnfadi i yimi-k, ttektili imeslayen-ik. Uhu, newwi-k-id ad ternuḍ lehdur. Wiss deg useglef-agi, haw, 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 teččiḍ deg uksum-ik, ha? Ḥbes, ḥbes ay anehhar ad rseɣ, ḥbes ay anehhar ad rseɣ. Uɣal ur ttḥessis ara i wagi. D nekk i k-id-yewwin. Amek? Wwiɣ-k-id di leɛmer ad k-ǧǧeɣ di lexla? Kečč, ad k-ibarek Rebbi. Ma d wagi ur zmireɣ ara ad t-waliɣ. Akken i k-yehwa. Ɛeslama-k a mmi. Ɛeslama Rebbi. Ɛeslama-k a mmi. Ɛeslama Rebbi. Yenfeɛ-ik wansi d-tekkiḍ. A mmi, bezzaf tettɛeṭṭileḍ. Ma ɛeṭṭleɣ, izdeɣ-ikem lxuf. Ma d ttawiɣ ad ttarraɣ, abrid yeḥwaǧ ameṣruf. Tiswiɛin yeqqar-iyi wul-iw, ar leqraya-k di ṭṭerf, lxedma i ufiɣ ad tt-xedmeɣ, akka ad qqdeɣ ayen i yi-iqerḥen. Yah, ama d aseggas aneggaru ad truḥeḍ ad teqqdeḍ akk leɛtab-ik. Ma 3 imelyunen i ɣ-d-ifka ɛemmi-k ad txedmeḍ d aɣbel, widak nefra fell-asen awal. Win yewwi ara gar-aɣ d useggas, ad yawi snat tzemrin n uḥraq ufella. D wagi d leḥsab i yessuli, yeqbel ad yeqdef gma-s, mazal lxir ar zdat. Ur serfu ara iman-ik a mmi, ur serfu ara. Aseɛdi-k, a bu nniya. A lxir a Dda Muḥ. A ṣbaḥ lxir a Lwennas, anda i tettedduḍ akka? Ad ruḥeɣ ɣer tɣiwant, ad ssutreɣ tamezduɣt am nekk am Izzayriyen. Yenna-yak Sidi Rebbi, nekk ad k-fkeɣ taɛekkazt, kečči rnu-yas asḥilli, ad isebded Rebbi tasɣart-ik, ncallah. Ncallah a Dda Muḥ. D wagi mu qqaren ṣṣbuḥ amerbuḥ. Wwiɣ imekli-nni a tameṭṭut. Ṭaxer kan, ixdem-iyi tamacahut teɛmer. Fkiɣ-as idrimen ad d-yeqḍu. Yeǧǧa-yi ttraǧuɣ leɛmer n lqeḍyan. Mazal-ikem ad yuɣal. Ad yuɣal ma as-faken. Kemm ixla-kem deg uxxam. Nekk ixla-yi deg tḥanut. Nniɣ-am a Lǧuher, asmi s-tsemmaḍ Ɛmer, i tenwiḍ ad yeɛmer, ffɣent-am tirga mxalfa. A ṭṭrebga n tnefcic i d-issufuɣen yir aqcic. Ayen, ayen, ssutureɣ deg-m lmenṭaq, mi m-tesɛuḍ ḍeffer tilifun yeɣra. Cehriya n 4 duru rniɣ-as tilifun. Beddleɣ-as uṭṭun, ǧǧiɣ-t i uxxam. Ad tbineḍ, ad nefṭer, ad nemẓer. Teẓriḍ a mmi-s n medden, ma berḍ anef-ak awal, deg tseddartin n leḥlal, tawiḍ-d imawlan-ik s axxam. Nekk ur tturebbaɣ ara umreɣ telli pizzeria. Tagi d tajaddit-iw. Ma yeɛǧeb-ak-d mreḥba, neɣ ma ulac ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak. Ṣlaḥ-it. Mačči ala kemmini i yellan. D kunwi i d-yennan. Lukan ur d-tennam ara, nekk ur selleɣ ara. Kunwi tennam-d, nekk nniɣ-d, lexbar yeffeɣ, slan-as medden. Arewt-d, arewt-d lekdeb. Ḥadret ad d-terwem tidet. Allaɣ Sadiya. Ah, ya uḥric, ula d leḥmala tesderwic, neɣ ahat nettat i tt-iderwcen maḍi. Ad yili yiwen ur yezmir ara ad iray ɣef uxxam-is, ad iray ɣef taddart. Ruḥ anda ad teqqimeḍ, ruḥ. Ad qqimeɣ anda bɣiɣ, tettalaseḍ-iyi. Ad qqimeɣ anda bɣiɣ nekkini. Anef-as, anef-as, ruḥ awi-as d acu ara isew. Awi-as lḥaǧa. Lɛeslama-nwen, d acu ara teswem? Kifkif tizana. Lqahwa. Awi-d tizana, ɛawed. I keččini, d acu ara tesweḍ? Ur tesseɣ ara. Yesɛa lḥeqq, ɛeddi kan akka tuɣaleḍ am war taddart. Taddart tesɛa lbaraka, tesɛa ddeɛwessu. Anɛam, anɛam a mmi. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi deg wid n tiferrun, mačči deg wid n tixeṛ. Ay Arezqi, ur tessineḍ ara akk abɛaḍ i iẓewren deg waddal n lkarati, nebɣa ad nessemder taddart-nneɣ. Ɛni tebɣam ad tuɣalem les Japonais? Acuɣer xaṭi? Wellah ar yella yiwen isdukkel-itent akk, ma ẓriɣ-t ar d as-iniɣ. I leɛnaya-k ḥader ad tettuḍ. Ma teẓriḍ ini-as ad d-iseqsi ɣef yimɣaren n taddart deg yiɣil. Ṣaḥit. Wamma d kemm. Sexlaɛ-k, teǧǧaḍ acu beɛɛuc-agi. Tufiḍ-iyi-d ɣabeɣ. Ḥku-yi-d anda tɣabeḍ. Ahat deg udrar, neɣ di ṣṣeḥra, neɣ di lebḥer, ahat teddiḍ di teflukt. Ddiɣ sufella n texnact, d nekk ay yeddun di teflukt. Ttḥussuɣ yes-k a Lwennas. Yal tikkelt ma truḥeḍ ɣer uxxam, tettarraḍ-d udem-ik amek akken. D tidet, tikkelt-a rfiɣ ɣef ɛemmi. Iwala baba d amuḍin, irḍel-as 3 imelyunen. Baba irhen-as snat tzemrin. Annect-agi akk merra, suffeɣ-it seg wallaɣ-ik. D Rebbi ad n-tifru. Iqerreḥ-iyi lḥal. Qqaren-as azger mi ara yeɣli, qwan ar ɣur-s ijenwiyen. Ijenwiyen n wigi ḥfan. Ddunit ɣezzifet, Rebbi ixeddem ccɣel-is. Aha, cmumḥet tura. Ɛmer a mmi, aql-iyi tugiḍ ad teɣreḍ. Ad tbeddeḍ di tḥanut, ad temɛawaneḍ d uxeddam. Wigi ad wwḍen igenni. Nekkini, ad rseɣ taḥanut ad beddeɣ d uxeddam. Ẓriɣ ma bɣiɣ ad kem-ḥemmleɣ, beddel awal. Issin ad tqejmeḍ medden, mačči d mmi ma tqejjimeḍ. Ad teqqar tɛebbuḍt i k-id-yurwen ad yenger weqcic am kečč. Assalam ɛlikum. Amek tettilim? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Lxedma teɛǧeb-awen? Ṛṛeḥma teɛǧeb-aɣ. Lḥemdullah. Ɛezmi Ṛebbi d yergazen kečč. Ɛezz Ṛebbi. Ad fkeɣ leḥsab-nwen. Tanemmirt. Ay Ṛebbi, leɛtab-nwen. Tura, ma tuɛa, lǧemɛa, ssebt, sɛiɣ sselɛa i tfanim s zzawal. Madam tella ṣṣeḥḥa, ala tuɣalin ara d-nuɣal. Qqaren, temẓi txeddem ɣef temɣer, temɣer txeddem ɣef laxert. Qqim di lehna. Ruḥ tura, yak lehna. D kunwi i d irgazen i teḥwaǧ tmurt. Efk-it-id Ṛebbi. Efk-it-id Ṛebbi. Ala ccan. Slimtum, lḥiḍ-agi. Lḥiḍ-agi ɛziz fell-aneɣ, nesseḥbibir fell-as amar ad d-yeɣli. Di lḥiḍ-agi, aṭas n lecɣal i yellan. Wi iṣubben, wi yulin, ila axirih, ila axirih. Dda Ɛmer, asmi ara s-naf, ad d-awiɣ ṭumubil akken ad tt-id-nesdexdem. Ah ya Ɛmer, melmi d-ɛeddaḍ ur nestufa? Kečč cɛel times, nekkni ad s-nerni sufeɣ. Ddunit-agi tɣeṣṣeb imdanen. Ay aseɛdi-k ay anfeɛ lxir. Iruḥ-d ar ɣur-i Belqasem Urabaḥ. D acu akka yuḥwaǧ? Yettnadi zduɣ tiga yezdeɣ ar d umur n wurar. Yesɛa lisaɛ deg uxxam-is. Yenɣa-t gma-s s ṭṭmeɛ, iger-it s ukanif. Icelman d lfakya i s-ittuɣalen d taqburt, yexdem abudu zdat ubrid akken wa ɛeddan ad iwali. Ad wagi d aɛdaw n Ṛebbi, amek ara iqabel lfeɛl-is? Qqaren ayen teččiḍ yebleɛ, ayen tṣeddqeḍ yenfeɛ, ayen i d-iggran atan yecreɛ. Win yewten gma-s s ṭṭmeɛ, zdat Ṛebbi ur imenneɛ. D acu tettxemmimeḍ a Tinhinan? Mi neqqim ad nemyeḥku, nella ɣima d isewweq. Ugad acu yettaɣen Lwennas, deg uɣbel n ṭṭlaba n ɛemmi-s. Meskint, d acu ay yaɣen Lwennas? Ala lxir d rrbeḥ. Medden akk sɛan iɣeblan, mačči ala netta. Sɛiɣ snesla n ddheb, ad tt-zzenzeɣ, mi wwḍeɣ s axxam ad d-greɣ lekdeb. Ad s-iniɣ ukren-iyi-tt, teɛreq-iyi. Imawlan-iw ttamnen-iyi, u yerna ḥemmlen-iyi. Annaɣ a Tinhinan, ɣef mmi-s n medden ad teskiddbeḍ i yimawlan-im. Ṛebbi yeẓra-d ulawen, nekk mačči d takeddabt. D nekk d tin yesɛan yiwen, bɣiɣ i Lwennas tafat. D lḥeqq-im. D wagi i d axxam n Lwennas. Ṣaḥit a Yumayen. A tamɣart. Anɛam. Muqel anwa akka. Ay yerbeḥ. Ay amɣar, usan-d ixeddam n tɣiwant. Mreḥba. Sslam ɛlikum. Sslam wa reḥma. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Nekkni d ixeddamen n tɣiwant, aql-aɣ nusa-d ad nwali axxam. Mreḥba yes-wen. Ata tettwalim axxam. S ddreɛ i nesɛedday cctawi dagini. Kul mkan tiqit. Leḥyuḍ ngin, ɣlin. Muqlet zdat-wen, aql-aɣ tettwalim axxam. Wacḥal yid-wen i tzedɣem dagi? Di tlata. Nekkni aql-aɣ nwala, neǧǧa-yawen talwit d lehna. Ddum di tayeḍ. Ruḥ di lehna Rebbi. Ɛmer, ar uxxam ara truḥeḍ? Iwacu? Ass-a Yuba ad yessiwel, ad yessiwel sselɛa. Axaṭer aṭas tɣawsiwin ay ixuṣṣen. Ma ẓer kečč i tinṭas. Ah ya lukan nekk kkseɣ baba yamma-agi. Ad rreɣ axxam-agi iberreq. Yettak Rebbi irden i yal tuɣmas. Ṣbaḥ lxir a Bali. Ṣbaḥ lxir. A Bali, nniɣ-d ad d-tɛemreḍ iṣurdiyen, han uriɣ-ten. Ufiɣ-ten. Ha d wagi ay rreɛ libuṭ. A Maɛli, ad d-nawi sselɛa. Aṭas n wayen ixuṣṣen. Yerbeḥ a mmi, aru-yi-d akk ayen ilaqen. Ad awḍeɣ s axxam ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Ilaq ad tecfuḍ, ur ttiliḍ ara d aneggaru di lakul. Ilaq ad cfuɣ. A tameṭṭut, a mmi-tneɣ Ɛmer, atan aɣ-yawi s iɣzer. Deg ussan-agi d-iteddun, atan ad sseɣreɣ tiɛwinin anda itess. Ma yella kra s-tefkiḍ ddaw ufus, atan ur m-ttsamaḥeɣ ara. Ur ttṛebbin ara medden ilemẓiyen, qqaren-as ṣṣeb di temẓi. Ṭṭef deg wawal-ik, ma tergigi-d tasa-w ad tt-celḥeɣ, ad tt-ččareɣ d lmelḥ. Cfiɣ ansi d-tekkiḍ, cfiɣ i leɛtab terwiḍ. Ma iḥudd ṛṛezq n baba-s, netta umi ara d-yegri. Ma ur t-iḥuder ara, ad t-id-rren leḥyuḍ, ad iẓer amek i cerrwen medden tidi. Mačči d ccerṭ yal yiwen ad d-yaf lxedma ar wakken yessaweḍ leqraya. Wagi d amedya. Fukeɣ leqraya, ttnadiɣ, ttṛajuɣ, ar d-afeɣ amḍiq. Di leɛḍil kesbeɣ lmal. Ufiɣ iman-iw, rrbeḥ ad afeɣ. Idurar, lexlawi, qebleɣ tifawtin, ula d ṛṛwaḥ tazliwt. 4 snin n tesdawit ay terrem ad kkseɣ tiɣeṭṭen. Ɛeddi kan akka ad tekkseḍ tiɣeṭṭen. Ur rxisit ara akken ad tent-tekkseḍ. I leɛnaya Rebbi, ur yi-ttṣubbut ara di lqima. S leɛqel, tura ma yella ad nqeṣṣer, ad nesfayda n wagar-aneɣ, Allahumma barik, ma yella d taɣennant ad nekker kan ad nruḥ. Azul a Lwennas. Azul. Ur nwiɣ ara truḥ ddurt-agi. Ni d-iwa leqraya, ni d-iwa lxedma. Ruḥ-as kan s leɛqel i ddunit. La ara yi-d-steqsan imɣaren n taddart n Yiɣil, ɣef win yessnen karati, hedreɣ-asen fell-ak. Tura gma, ma teffeɣ fell-ak, seqsi kan ar imɣaren n taddart. Tanemmirt-ik ay Arezqi, tufiḍ-as-d i waṭṭan-iw ddwa. Kcem-d ad tesweḍ lqahwa. Ad k-ibarek Rebbi, mačči ass-agi, ar tikkelt nniḍen. Ruḥ di lehna. Sslam ɛlikum. Rebbi ad iɛin. Sslam-inek. Ur twalaḍ akk ma d-iɛeddan lmal aberrani akk ar lǧiha-agi-nwen? Walaɣ ara ameddakel, ama mačči d-iɛeddan, lama nuḍmen. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ers-d ad serseɣ deg uɣrem-agi-inu. Ad k-ibarek Rebbi, yella ɣur-i. Ad k-iɛin Rebbi. Am lesrar-iw, ur-m kan i ttwaliɣ, tɛebbeḍ s tayri-w, kemmi d ssebba imi ɣliɣ. Ḥbes! As-d afwad n uḍur-as-is. Ahni-yi. Nniɣ-ak ers-d aḍur-is. Ruḥ sebbuḥ Rebbi mačči fell-ak. Nniɣ-ak ers-d. Ad k-kkseɣ, ad k-sseɣliɣ akerciw-ik ar lqaɛa. Ulac acu yellan ay ameddakel, ulac acu yellan. Ruḥ taxert-iyi syagi, neɣ ad tgewwel, ad gezmeɣ aqerru-is s uxedmi-agi. Ruḥ syagi neɣ, afeg syagi! Dayen, dayen ameddakel, d abrid ara nruḥ. Wacu d abrid-nwen? Ul ur nettneḥcam, ur t-tejmeɛ lexla, ur t-ijmeɛ wexxam. Taddart-ik, taddart-ik, teɛjeb. Acu akken aẓuran win ahenta, la famille, la famille, anda agi. Asensi lpusṭ-ik a winna, ila yak sensi lpusṭ-ik, ar taddart i tkecmeḍ. Acu tagi d taddart, ur akken yehwa. Taddart tesɛa lḥurma a yuma. Ilaq ad tfehmeḍ iman-ik s yiman-ik. Ad d-tawiḍ lpusṭ ad tkecmeḍ ar taddart nniḍen. Ah, dayen, dayen. Ad tkecmeḍ ar taddart, ad tessexsiḍ lpusṭ-ik. Kul taddart tesɛa lḥurma a yuma. Dayen, dayen, aql-i ɛmer kecmet ar tkeṛṛust-nwen. Asma, ma la wi ikerhen, aql-aɣ dagi. Acu akka tezriɛ txedmeḍ dagi? Kemmlet abrid. Abrid-nwen. Aya amci. Fukken wussan n leqraya a Lwennas, tura d ussan n uxeddim. Asma tkecmeḍ deg udrim, wissen ma ad d-temmektiḍ. Fiḥel ma yella ggulleɣ, am wass-a am uzekka, alma yejmeɛ-aɣ uẓekka. D nekk i yeggullen, ḥader i tesḥenteḍ. Wwiɣ-ak-d idrimen s usatar n ṭṭlab n ɛemmi-k, Ad teqqleḍ d nekk iqerḥen. D lmuḥal, d lmuḥal. D ayen umi ur zmireɣ ara. Ur ten-ttawiɣ ara. S Ṛebbi ɛzizen ad n-tawiḍ a Lwennas. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ, uleqrar ad yali wass. Fkiɣ-ak-ten d areṭṭal. Asma qeɛden lecɣal, tessneḍ abrid s axxam-nneɣ. Ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmur-nneɣ, ala idurar ur nettemlil ara. D lawan ad nejmeɛ a Lwennas. Kker ad nruḥ. Ṣellu ɣef nnbi a taddart. Ass-agi nemlal-d yid-wen i tikkelt nniḍen, akken i d-nettemlili yal tikkelt mi ara nesɛu iɣeblan n taddart. Ihi, kif kif am wass-agi, aql-aɣ nemlal-d yid-wen i wakken ad d-nesqerdec timsal yeɛnan taddart. Akken ma teẓram, nexdem lexṭiya neɣ lḥeqq ɣef win ad d-isekren di taddart. S kra n win ad d-isekren di taddart, ad ixelleṣ 250 000. Ihi ddurt-agi, sawḍen-aɣ-id tlata medden. Ad d-nezwir d mmi-s n Ɛemmi Ɛli, Ɛmar. Atan wawal ɣur-k a Ɛemmi Ɛli. Tamezwarut, ssalamu ɛlikum a taddart. Ṣellu ɣef nnbi a taddart. Dayen ɛerqen-aɣ lehdur a taddart. Wasmi i nesɛa baba d amecṭuḥ, di leɛmer sḥeḍreɣ i tigi. Tura a taddart, kunwi txedmem-iyi lxeṭya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-aken qableɣ, ayen ilaqen ad t-nxelleṣ, ad t-nxelleṣ, terram-iyi 250 000, ha-tt-a 250 000, 50 000 d lweɛda i taddart. Ad ken-iweffeq Rebbi ar lxir. Wassalamu ɛlikum, semmḥet-iyi. Ṣaḥit a Ɛemmi Ɛli. Ṣaḥit a Ɛemmi Ɛli. Ihi ad nɛeddi ɣer temsalt tis snat. Ay atmaten, mi d-newweḍ ɣer temsalt, sellket-aɣ akken ad nruḥ, ur nettɛeṭṭilet ara. Nessaram ad yili Ɛemmi Ɛli d amedya i wannect-agi. Yella umaynut i taddart, win ad d-isefrun azekka ad yaweḍ kawkaw. Win ad d-imɣaren n taddart, aselmad n karati. Sendiwet ihi ifassen-nwen. Tanemmirt. S Ṛebbi. Ad ddreɣ twalim si leqraya. Tebɣiḍ ma tfukkeḍ leqraya, teffɣeḍ d tamejjayt i yezdawen lmeyytin. Waḥed tkuzet ad tesleḍ lḥur tiwaḍ i d-azwa. Akken i d-ffɣeɣ yelha, ur d-ffɣeɣ ara kan am kečč. Wagi d amaynut. Ad ffɣeɣ tamurt si lexdeɛ n leɛmer. Ur d-tufiḍ ara rrbeḥ kan akka armi lsiɣ tifawtin. Leɛtab-iw merra ad iruḥ di tebyirin. Akka ara ffɣeɣ seg uxxam. Akka ffɣeɣ seg uxxam-iw. Yesɛa lḥeqq baba-k, heddreɣ ṣṣbeḥ tameddit am win iheddren i lḥiḍ. Ruḥ nali s axxam, nejmeɛ s axxam. Ruḥ a Rebbi ur tuɣaleḍ ara, a Rebbi ḥaca aḍar-ik. Ax, swi ddwa-k, sers iman-ik. Lukan i s-zmireɣ, ma akken i d-yekcem yesker ara dduɣ fell-as. Deg wasmi meqqer Ɛmer, i yeṭṭef aṭṭan n sskeṛ. A mselxir a Dda Yidir. A mselxir werbaḥ. Mazal tazmert a Dda Yidir. Yerḥem waldik. Tazmert, yefka-tt-id Ṛebbi. Ṛebbi yettsellik ɣer lxir lɛebd-is yellan yeṣfa. Izmer ad t-ixleq d ṭṭir, ad yettafeg deg lhawa. Tixer-as i bnadem yettɣiḍ, mazal ur yumin ara. Mkul mi ara yebnu lḥiḍ, alamma yeɣz lqaɛa. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, yes-k nefṛeḥ mi telliḍ lqaɛa, yes-k i tumen, s igenwan-nni i s-terriḍ, siwa kečč i d lɛalem seg wayen akk i ɣ-id-tefkiḍ. Leɛbad ttɛicen deg uxemmem, zdeɣ-iten am zal am yiḍ. Ad ak-yeɛfu Ṛebbi. Ad aɣ-yeɛfu Ṛebbi jmiɛ, imneɛ agnes. Amin ya Ṛebbi lkrim. Ɛeslama-k a mmi-s n gma, kcem, kcem. Ala, sɛiɣ ccɣel. Ruḥeɣ-d ad fruɣ ṭṭlaba n baba. Ha-ten-an yidrimen i d as-tefkiḍ. Ɛawed-asen leḥsab. Idrimen n dderya n leḥsab. Ma d lḥeqq n baba, ur yettnuzu ur irehhen madam ddreɣ. Walu kan ad ḥnunfeɣ. Anwa i k-yeḥwaǧen akka, ɛni? D mmi-s n gma i d-yewwin idrimen i s-fkiɣ i baba-s. Ansi s-d-kken idrimen i winna? Alamma d takraḍa kan i ten-id-yaker. Acqiɣ d lmeɛna, netta yewwi-t-id, d kemm i jmeɛ-it. Wama i k-ten-ǧǧeɣ dagi. Lɛeslama-k a mmi. Ad kem-isellem Ṛebbi. Ulac ɛni baba? Iffeɣ ɣer tejmaɛt, ad ibuḥru, yečča-t lxiq n wexxam. Akken i axir. Ay d-ɛemreɣ acebbaḍ-nni n yiḍelli ad teččeḍ. Ah ya yemma, acebbaḍ-nneɣ yif leǧwaz n waḍar. Almi d ass-agi rtaḥeɣ. Awi-d ukan a mmi, yal ccedda tebɛed talwit. Rriɣ-as ṭṭlaba-s i ɛemmi. Ansi k-d-kkan idrimen-agi a mmi? Ur ttruẓ ara aqerruy-im a yemma. Argaz s yergazen, Ṛebbi weḥd-s. Sani ara truḥeḍ a Lwennas? Sers iman-ik, teɛyiḍ. Ad awḍeɣ alamma. Ḥama yeshel a Ṛebbi. Wali kan, wali. Di tesdawit ar ugerzi. Ttɣaḍeɣ. Ssneɣ lqima n tesdawit, ssneɣ lqima n ugerzi. Ḥemmleɣ ttejra d wakal, ur ḥmileɣ ara ayen i tḥemmlem kenwi. Xaylet, xaylet timura n medden. Zegzawit, ǧǧuǧgen, ayen ǧǧuǧgen d ifassen. Yegra-yawen-d iɣimi d lehdur, d almi wen-xerben lumuṛ. Ɛeslama Mhenna. Ɛeslama, ɛeslama-k. Tɛerfeḍ acḥal i ur d-tbaneḍ ara. D axeddam a gma, akken s-yenna winna. S lxedma n luzin s axxam. Neɛya di tikli n ukellex. S tidet, ulac i yecban ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef Ɛmer. Nnan-iyi yessufeɣ-it baba-s seg uxxam. Iruḥ-d ar ɣur-neɣ, nejmeɛ-it kra n wussan. Qqaren-ak inebgi n yiwwas, bnu fell-as, ma d win kul ass, ddu fell-as. Ma yebɣa ad iqeɛɛed tameddurt-is, ad yaɣ awal i yimawlan-is. Uli d-ternuḍ. Mati! Ekcem, ekcem. Azul fell-awen. Ɛeslama-k. Ay arrac, wagi d aselmad-nwen amaynut, isem-is Lwennas. A Lwennas, ad k-ǧǧeɣ ixulaf-agi, ḥader-iten, nekk yeɣli-yi-d ubrid. Tura akka ad teẓreḍ anda ssawḍeɣ. Aya. Ec! Ni! Ẓer! Ec! Ni! Ẓer! Akka teḥwaǧeḍ Ɛmer? Ddmeɣ idrimen. Ḥerṣen-as nekk d baba-k. Ad ɣleq fell-ak a Dda Ɛmer. Ar ɣur-i d-yegra leqjer. D axeddam i telliḍ, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d amɛellem. Ur k-yeɛǧib ara lḥal. Anɛam ih, d axeddam ar yiman-iw. Allah yessahel. Ɛeslama-k a mmi. Kem-isellem Rebbi. Annaɣ a mmi ɛzizen, tleḥḥuḍ, tleḥḥuḍ ɣef umesmar am waki, ad teɣliḍ ad terrẓeḍ. Ha-t-an daɣen, akken ad d-tiniḍ ad teqḍuḍ deg-s lecɣal-ik, kemm d aneɣluy kan i tessneḍ. Ala, ala, imesmaren ur qbileɣ ara. Ala aɣluy ad teɣliḍ. Ur ggar ara aɣbel, ssneɣ ad tt-selḥuɣ akken ilaq. Yal mi ara kkreɣ ad lḥuɣ, nedheɣ s uxellaq. Ad d-ifk Rebbi tuṣṣra a mmi. Ṣṣbeḥ lxir nerbeḥ. A tafat n ṣṣbeḥ, a lefjer ma d-iflali. Lxir ula d kemm. Anda wwḍen lecɣal-ik? Mazal sselmadeɣ arrac di lkarati. Ur ttnadiɣ lxedma, ahat ad d-iɛat Rebbi s umkan. Ncallah. Nekkni ad nettḥebbir, Sidi Rebbi yeddebbiṛ. Lukan ad m-iniɣ yiwen lexbar a Tinhinan. D lxir. Uɣeɣ-d ṭumubil. S lehna-inek. Ala, d tabisikliṭ. D tabisikliṭ ay yuɣen ṭumubil. Mazal-ikem kan akken i d Tinhinan. Qqaren-ak ma tḥemmleḍ-iyi, ḥemmel-iyi s ilefḍan-iw. Tinhinan, ttḥadar iman-im. Ula d kečč ttḥadar iman-ik. Amek tellam a gma? Acḥal aya ur d-tbaneḍ. Tḥerṣ-aɣ ddunit a weltma. Mačči d yiwet. Azzel awi-d aɣrum, rniɣ-d aɣbel n lbenyan. Wellah ar ttwerwiɣ a weltma. Aql-i da. Ma yella kra i k-ixuṣṣen, ur ttsetḥi ara. Ma ɛawneɣ ara gma, anwa ara ɛawneɣ? D annect-nni i d-iwwin a weltma. Nniɣ-as ma tzemreḍ ad s-tiniḍ i wergaz-im, ad yi-d-yezwer kra n yedrimen i s ara xedmeɣ asqef i wexxam. Wagi mačči d aɣbel. Mi d-yewweḍ ad sɛeddiɣ fell-as awal. Tiniḍ-iyi-d acḥal tuḥwaǧeḍ. Ad m-ibarek Rebbi a weltma. Waqila d netta i d-yewwḍen. Ɛeslama-k ay aḍeggal. Ɛeslama-k ay aḍeggal. Ad k-isellem Rebbi. Akka d lɣerba, awal s wawal ay d-tenni weltma-k ttun-iyi. D tidet, ɣef wayagi i d-ufiɣ nettmeslay. Ass-agi ṭṭfen-k-id ifassen-iw ad tenseḍ. Ur ttnuseɣ ara, ttrajun-iyi lecɣal. Wellah xas akk ad tenseḍ. Ad ssardeɣ ad d-uɣaleɣ. Ay argaz, isuter-iyi-d gma idrimen, ad ikemmel lebni. Ad ixẓer Rebbi cciṭan a tameṭṭut, ama tcawareḍ-iyi, ṛṛezq deg lbez-im, xdem akken i m-yehwa. ma tuḥwaǧeḍ. Ma terniḍ-iyi 25 melyun ar wayen i sɛiɣ, igerrez lḥal. Ad k-d-fkeɣ 30 melyun. Yerna ad k-d-rnuɣ awal, semmḥeɣ-ak-ten ddunit laxert. Am yeɛfu Rebbi a weltma. Ɛeslama-k a Bujemɛa. Ansi d-tekkiḍ akkagi? Akka di tɣiwant, wellah ar d-wwiɣ ul-iw yeččur. Lxir, ncallah. Ferqen timezduɣin, ur llint tudmawin ur ilumen. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, yuɣal-iyi-d usirem. Ɛla ḥsab n wudem-ik yennecraḥ, atan ma teddiḍ-d ad txellṣeḍ lqahwa. Mačči tikkelt-agi. D nnuba-w tikkelt nniḍen. Mi ara d-taweḍ nnuba-w, d aqelwac ara wen-zluɣ ad tewtem seksu. Ncallah ad teḍru. Ruḥ di sslama. Kemmel kra yesɛa wihin. Nniɣ-ak ṣubb. Ass-agi ad awiɣ ṛṛuḥ-ik. A yemma. Aẓ! Tafeḍ argaz-nni. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara a Ɛmiruc. Ah, ya Lwennas a gma. D ddunit d tazzla i d-neggra. Ilaq-ak ad tazzleḍ deffir-s. Win yesɛan leɛqel, ur iɣetteb, ur iɣeffel. Ad k-yeɛfu Rebbi a Yidir. Ad ɣ-yeɛfu jmaɛin. A Lwennas, wwiɣ-ak-d yiwen n lexbar yessefraḥ. D lxir a Ɛmiruc. Fkan-ak tamezduɣt. Deg wussan i d-itteddun, ncallah, ad wen-ferqen tisura. Arǧu, arǧu, ad slen medden. Anef-asen ad slen medden. Imɣaren ḥlan, tamezduɣt tella, Tinhinan tettraǧu, ad nheggi ṭṭbel, ad nesseḥmu turar. Ay argaz, gma-k-nni Yidir ṣaḥ di tmezduɣt. Anda akka tesliḍ? Akka i sliɣ. Acu kan, llan idrimen ara yezwir. Ma ur ten-yesɛi ara, wellah ma yekcem-itt. Ncallah ad s-tt-kksen. Ɣur-k ma yella k-id-yessuter. Ula d kečč ḥrec. Ini-as seg ufus ar ufus yebɛed lḥal. Tikkelt-agi d tamazirt ara s-ṭṭfeɣ. Aɣbel deg-i, ma ṭṭfen-t-id ifassen-iw, d aẓmi ara s-ẓmiɣ. Ata nacaṭ ay amɣar. Ala, lḥemdulillah. Ṛwiɣ. Lwennas a mmi. Yerbeḥ a baba. Rbeḥ tafeḍ a mmi. Ur ɣeṣṣeb ara iman-ik. Ddunit ɣezzifet, d Ṛebbi i ixeddmen lecɣal. D tidet a baba, nekkini d asebbeb kan i ttebbibeɣ, d Ṛebbi i ixeddmen lecɣal. Ad yiɣzif leɛmer-nneɣ a mmi, ad nernu ad neḥḍer i lferḥ-ik. Ncallah a yemma. Azekka ad nruḥ ɣer teqcict i ḥerzeɣ acḥal aya, ad nefk awal. Ma yeggra-yaɣ-d lweqt, ad nẓer axxam-nneɣ amaynut. Ncallah a mmi, ncallah. Teɣzi leɛmer-ik a mmi. Ay lferḥ-iw, ya lferḥ-iw, ya lferḥ-iw, ya lferḥ-iw. A yemma! D acu i tt-yuɣen? A yemma! D acu i tt-yuɣen? A yemma! Ad tt-id-wehheɣ twala. A yemma! Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Salamat, salamat. Sakri-tt-id kra, kra. Sakri-tt-id kra. Awi s axxam ad teɛfu. Awi s axxam ad teɛfu. Lferḥ ay d-igan akka. Lferḥ ay d-igan akka. Ṣbaḥ lxir. Acu-inek? Amek telliḍ? Ça va, ok, ouais. Ça va? Ça va. Tgerrzeḍ? Ça va, lḥemdulillah. Labas? Ṣbaḥ lxir ay aḍeggal. Amek telliḍ? Merḥba yes-k a ḍeggal. Tgerrzem yak? Labas. Arraw-ik bxir? Labas. Lḥemdulillah. I kunwi labas yak? Wallah, lḥemdulillah. Ɛeddaɣ-d ɣef uxxam, nnan-iyi-d atan di tḥanut. Anɛam, di tḥanut. Dɣa kemmleɣ-d i ubrid. Aslama-inek, merḥba. Amek i telliḍ? Labas, bxir, i kunwi? Labas, aql-aɣ. Lḥemdulillah. Dɣa ruḥeɣ-d i wakken ad ndawi tadyant n Ɛmer. Tadyant n Ɛmer ur tesɛi ara ddwa. Xzu cciṭan ay aḍeggal. Xziɣ cciṭan, xziɣ Ɛmer. Ay aḍeggal, atan yendem deg wayen yexdem. Ad d-yuɣal s axxam, u ad ibedd di tḥanut, u d nekk ara iḍemnen. Ad fkeɣ tixsi i wuccen, u ad tḍemneḍ. Lukan d lɛebd iḥerzen, ur ttmudduɣ ara taḥanut tamnaṣeft i uxeddam. Ya leɛǧaba, nekk d bab n twacult. Sebɛa n dderya u yerna-d ar ɣur-i, ttɛeggiceɣ-t acḥal aya. Ifukk-as lemqil ɣur-i. Ma yufa anda ara iqeggel, xas ad iqeggel, fiḥel ad d-yerr azal. D mmi-s n weltma, yefka-yi-t lḥal. Imi k-t-ifka lḥal, rnu-t d wis tmanya. Ad issuden iḍarren-nneɣ, nekk d yemma-s, ur t-nqebbel ara. Tugiḍ ad teɣreḍ. Ad tbeddeḍ di tḥanut, ad temɛawaneḍ d uxeddam. Ugiɣ-am dɣen igenni. Nekkini, ad rseɣ taḥanut ad beddeɣ d uxeddam. Teẓriḍ a Mubarak ḥemmleɣ, beddel-awal. Issin ad tqejmeḍ medden, mačči d mim ad tqejjimeḍ. Yella kra teḥwaǧeḍ a Ɛmer? Ddmeɣ idrimen. Ḥerṣen-as nekk d baba-k. Ad ɣleq fell-ak a Dda Ɛmer. Ar ɣur-i d-iggra. Anɛam a yelli. Rriɣ bumba. Ɛemmi. Anɛam a yelli. Ruḥ a mmi, ruḥ s. Yalla. Qqimet, Allah yesmel Rebbi. Ncallah. Amin ya Rebbi. Yesmel Rebbi lxir, ncallah. Amin ya Rebbi. اللهم صل عليك يا رسول الله. Nusa-d ar nnesba, ad neḍleb afus n yelli-twen i mmi-tneɣ. Nessaram ad iwafeq Rebbi ɣer lxir, ncallah. Ad ɣ-issemlil Rebbi di lxir, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Ad wen-d-awiɣ tamɛayt. Ad tt-isuffeɣ Rebbi lxir. Taninna, asmi tɛedda ad tebnu lɛecc, ad truḥ ɣer ṭṭejra n wulmu. Tenna-yas: "Nekk d ṭṭejra n wulmu, igemmun tkennu, ugadeɣ azekka ad temlummu." Ad truḥ ɣer ṭṭejra n zzan. Tenna-yas-id: "Nekki d ṭṭejra n zzan, igemmun tettwegzam, Ugadeɣ azekka nettemyuzzam. Ad truḥ ar tezdayt n ttmer, tenna-yas-id: Nekk d tazdayt n ttmer, igemmun s temmert. Ad nḥellel Rebbi ar d aɣ-iṣer. D tidet a Meẓyan, ad nḥellel Rebbi ar d aɣ-iṣer. D netta i d aɛessas, yefka argaz bu tissas, imneɛ-aɣ seg yir meṭṭu. Tinhinan akked Lwennas, zzin-aɣ-id d ameqyas, nebda tiẓeṭ s lgaṭu. Zzwaǧ-nsen deg yiwwas, ḥebbren iɛedda useggas, ur iḥedder bugaṭu. Ncallah, ad ɣ-iqeɛɛed Rebbi nniya, mebruk fell-awen d fell-aɣ. Amecquc rruḥ-iw d Rebbi, d Rebbi d imḍebber. Am uxac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Amecquc rruḥ-iw d Rebbi, d Rebbi d imḍebber. Am uxac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. La tettergigi tasa deg-i teḍsa, leḥnana tger iẓuran. Ttrajun medden taḍsa ma yella tensa, taftilt-nneɣ d tin yeḍwan. Ttrajun medden taḍsa ma yella tensa, taftilt-nneɣ d tin yeḍwan. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibern, ibern deg-i uḥebber. Ur qqin twel-iw, yufa-yi-d, yufa-yi-d lefjer. Aqecquc rruḥ-iw d Rebbi, d Rebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Rriɣ ɣef tiṭ-iw tewwurt, yerna tettbus, ad kkseɣ ideg mra. Nekk yid-m alamma d lmut, tarwa tmeṭṭut ur trebbi gar-aneɣ. Nečča deg yiwet terbut, bnin lqut n 16 rẓagen fell-aɣ. Nečča deg yiwet terbut, bnin lqut n 16 rẓagen fell-aɣ. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibern, ibern deg-i uḥebber. Ur qqin twel-iw, yufa-yi-d, yufa-yi-d lefjer. Aqecquc rruḥ-iw d Rebbi, d Rebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Tiɣzif n medden lehdur, ur cfur, llan yilsawen tlemkaḥel. Aṣeyyad iɛuss leḍyur seddaw ttjur, aḥlil wi llan d lɣafel. Nekkni d leḥnana yeččur, la nettcercur lehna ɣef medden ar d tenfel. Nekkni d leḥnana yeččur, la nettcercur lehna ɣef medden ar d tenfel. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibern, ibern deg-i uḥebber. Ur qqint wallen yufa-yi-d, yufa-yi-d lemcel. Abecquc Ṛebbi-iw, d Ṛebbi, d Ṛebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibren, ibren deg-i uḥebber. Ur qqint wallen yufa-yi-d, yufa-yi-d lemcel. Abecquc ṛṛuḥ-iw, d Ṛebbi, d Ṛebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibren, ibren deg-i uḥebber. Ur qqint wallen yufa-yi-d, yufa-yi-d lemcel. Abecquc ṛṛuḥ-iw, d Ṛebbi, d Ṛebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad yeɛmer. Iɣab, iɣab yiḍes-iw, ibren, ibren deg-i uḥebber. Ur qqint wallen yufa-yi-d, yufa-yi-d lemcel. Abecquc ṛṛuḥ-iw, d Ṛebbi, d Ṛebbi d imḍebber. Am uɣac lxir-iw, ncallah amur-nneɣ ad